Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammod Yaser, ANN torfóttu aijja cómbar 2016 Disembaror 12 tarikor hóbor, Arkan Today. Hóboror headline: 17 Rohingya ókkolore Bangladecót góilto node Bangladecór hókumote. Rohingya koumore zulúm gorédde yíanolla bóli Bangladecítta ókkole Japanot horotal goijjé. Hosúri sára Rohingya ókkol dórot asé Busidongor elakattú. National Verification, NVC card edda difa nombor fañsor háit. Hóboror detail. Mongdur uttorottu military edda Border Guard Police ar Natala Bangili Mogor zulúmore bordac gorí nofariyaré Bangladecót zargói de Rohingya ókkol 17 uore Bangladecót góilto nodiyaré Bormár máze wafes duñrai diyé de yían Abu Zar Al Zahite Bangladecór Cox's Bazar midiyar máze hoiyé. Giyé de cónibar din biínna thaimor máze 9:11 wán laiyóre Rohingya 17 uore Bangladecót gólibálla giíl, kintu Bangladecór Border Guard Police dóriyaré ítararé Bangladecót góilto node Bormár máze wafes duñrai diyé. Rohingya koumore Bormár hókumote edda R969 gange ettorfiya zulúm, yáni genocide gorédde híninore bordac gorí nofariyaré zulúmore tíya goráibálla dec bidecór pablik ókkole awaz tulédde, hé dec ókkolor bútottu Bangladecór musolmane yó Bangladecór máze awaz tulédde hín baade yó Japanor máze Bangladecítta ókkole awaz tulé Rohingya koumor zulúmore tíya goráibálla. Giyé de háilla Japanor Tokiyot asé de Bangladecítta musolman ókkole eggúa dhoóñr goríyaré horotal goijjé. Horotal íbar máze ítara awaz tuillé de Bormár máze Rohingya koumore rep gorédde híninore tíya goráibálla, ar Rohingya ókkolor gór, mosjid, modorasa ókkol fura dedde hínin tíya goráibálla, ar Rohingya ókkolore hosúri sára dóri dóriyaré mari féladde híninore rukíbálla edda, ar Rohingya ókkolore insáni hók furafuri dibálla bóliyaré ítara awaz tuillé. Butidong Fara Omprong, yáni Incongor máze hosúri sára Rohingya ókkolore Border Guard Police dóri dóriyaré bon gorát asé. Disembaror 4 tarikor máze Butidongor Incongor Border Guard Policeor gáñthittu Fara Omprong máze aiyaré Rohingya hosúri sára murubbi tin zonore bon gorí félaiyé. E murubbi ítara tin zonor nam óilde Muhammod Taher, bafor nam Kasim, 62 bosór, Ismail, bafor nam Kasim, 46 bosór, Nur Islam, bafor nam Abul Husein, 41 bosór. Hítara tin zonore dóriyaré Incongor Border Guard Policeor gáñthir máze nizaiyaré e rait rakí rait híbar máze ar becá becí zulúm goríyaré hítararé noya elzam ekkán bola zori kobul goráiyaré Butidongor gañrator máze aníyaré bon gorí raikké bóliyaré hóbor faa giyé. National Verification Card, NVC edda ain difa nombor fañsor háit loiyaré bazaiyaré mouka ailé decítta boni fare de mouka hári zaiboi, zininor babote janab Ansariye kúlasa gorí buzáibo. National Verification Card, NCV edde 1982 niyom fañsor háit loi baza óibar mouka ailé decóitta bonibar mouka hári zaibogói, decóitta bonibar acá bicí hom ói zaibogói. Zinor babote adalotor wokil U Khin Maung Soe MM midiyare boyan goijjé de ín loi tozkera goittó sailé, foila cúrut 1951 Borma raijjor bútore táke de ítara rejistaror torika hissá 13(1) mozin muthé decóitta toitta dólakat dóijje de ítarare 13(4) loi toitta niyom ziyán decóitta takid goríbar card NCV nelai di fare de. Bormát táke de musolman biyakkúne toitta dólakat dóijje de no de tálla biyakkúnore dhai dhai ek lattat NCV card nelai don zoruri no. Sábut furafuri dahái no faille, sábut komzur óile, ar hon kisimot decóitta de yían pakka goríbar dubeda óile, ar decóitta, gorba decóitta, decóitta bonibar ijazot faiya óile, ínor babote ain kanun mozin no óile yáto NCW kad dóijje dé ítarar bútotti decóitta bonibar dorhás goillé, dorhás goijjé dé íbar iccá mozin 1982 decóitta niyom nombor 5-or háit mozin dorhás goríbolla rasta dahái dibou. 1982 decóitta niyom 5-or háitot hoódde, honó ekzon, honó hásti ekzon decóitta óuk, gorba decóitta óuk, decóitta bonibar ijazot faiyé dé endilla hásti óuk, fáisala mani zaibar mamela foida óile morkozi idarar ere dorhás tuli diya foribóu. Endilla óile 1982 decóitta niyom mozin decóitta takid goríbar zoruri ói hondilla kad nelai dibou dé yían wokto bicí lagibóu dé etolla NCW kad dé niyom nombor 5-or háit loi bazibar mouka ailé decóitta hásil gorí faribár acá bicí hom ói zaibói. Bormát bicí icca musolman ókkol decóitta boni giyói dé endilla asé dé. 1947 decór ain kanunor buniyadi niyom nombor 10, 1974 socalist raijjo ain kanunor buniyadi niyom nombor 145 khákui, 2008 ain kanunor buniyadi niyom nombor 345 khákui, e kanunor niyom tinnán mozin decóitta ói giyói dé ítarare decóitta pakka goijjá, yá baade 1982 decóitta niyom 6 mozino arekbar pakka gorí felaiyé. Ín baade 1973-ot hotár maáni báñgede niyom tofsir 14 mazé ain kanun honó uggúare areggúa ain kanun loi bori felailé, ek nombor, bori felaiyé dé ainor hókumor uore háni no ówa foribóu. Yían baade ain íba mozin tou torika loi intezam gorí felaiyé dé ar karwai gorí felaiyé dé ínor uore yó háni no ówa foribóu. Dui nombor, bori felaiyé dé ain kanun mozin hásil óiye dé hók yáto faibar hókor uore háni no ówa foribóu hoi kanun nelai diyé dé asé. Dui nombor, bori felaiyé dé ain kanun mozin hásil óiye dé hók yáto faibar hókor uore háni no ówa foribóu hoi ain kanun nelai diyé dé asé. Hók ín aijjó wojud asé dé etolla e kanun mozin Bormar musolman bicí icca kanuni decóitta boinna dé yíanot honó andacá nái. 1982 decóitta niyom 74 mozin Bormar decóitta takitor babote decór hókumot ar taluk asé dé wozarat dé morkozi idaraye ehón solodde ain kanun mozin faisala di fare dé. Decóitta intezamire amolot ainte idara edde wozaraye hókumotore zimma de dé tolla niyom nombor 70 khákui mozin decór hókumotor faisala yían ahéri faisala óde. 1982 decóitta niyom ibá 2008-or ain kanun ar dec bidecór ain kanun loi borabor no óileyo ain kanun ibáre ehóno amol gorédde tolla niyom ibá loi faisala goríbolla bolazuri faisala gorá giyé. Yáto muthé Bormát tákede musolman ókkolore niyom ibá loi takid gorá zadde. Etolla 1982 decóitta niyom ibáre dórmo forók gorédde niyom ó hoi faribóu. Bormát ar honó dórmor maincóre 1982 niyom loi decóitta takid no goré. Etolla NVC kad dóre dé ítara decóittar hók loi bicí duñre ói zaibói dé etolla NVC kad no dóron bicí zoruri. Aijjar hóbor eddúr, ei nir hóbor saidde nala beci beci gori. Assalamu alaikum.